Bismillahirrahmanirrahim. Al-majlisul khamisu wal isyrun fil hadisil khamisil wal isyrun. Bermula majlis yang ke-25 pada menyatakan hadis ke-25 daripada matan Arba'in. Alhamdulillah, wa la yuhmadu siwallah. La ilaha illallah, subhanallah, wa la yanbaghi tasbihu illa lillah. Segala puja bagi Allah, tidak dipujakan akan selain Allah. Tiada lain Tuhan yang sembah semuanya hanya Allah, dan Maha Suci Allah. Tidak pantaslah ditasbihkan, disucikan yang selain Allah. Tapeugah suci laén, hana. Teuma hana suci nyang laén. Ureuëng tu. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tiada daya untuk menghasilkan manfaat dan tiada kekuatan untuk menolak mudarat illa billah, kecuali dengan bantuan Allah Al-Ali yang Maha Tinggi, Al-Azim lagi Maha Besar. Wa astaghfirullah, aku minta ampun ke Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil khalqillah. Dan berlah salawat salam itu di atas semulia-mulia makhluk Allah. Siapa dia? Muhammad bin Abdullah. Wa ala alih, dan salawat salam beliau atas keluarganya, wa ashabihi, dan segala sahabatnya, as-sadati siqat, segala penghulu-penghulu yang terpercaya. Amin. Diterima oleh Allah salawat tersebut diputrok ke Nabi Muhammad. An Abi Dzar radhiyallahu anhu. Hadis nyoe diterima daripada Abi Dzar. Nabi geukheun bak Abi Dzar. Qala, berkata Abi Dzar, "Inna nasan min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalu," bagi Nabi. Bahwa sungguh manusia daripada sahabat Rasulullah berkata, ia bagi Rasulullah. Peue geukheun lé sahabat? "Zahaba ahlud dusur bil ujur." Telah pergilah ahli dusur bil ujur. Yusalluna kama nusalli. Ahli dusur, makna dusur, ureuëng kaya. Pergilah orang-orang kaya dengan pahala. Pergi u akhirat. Di ureuëng kaya maté tu geuba pahala tu. Karena ureuëng seudeukah tu. Yusallun kama nusalli. Mereka sembahyang seperti kami sembahyang. Sembahyang sama-sama, tadi-tadi pahala. Tapi leubeh banyak tentang harta. Ya, ya tentang ureuëng kaya nyang pemurah, bèk kriet. Ya, geukheun lé sahabat gasien. Geukheun lé sahabat gasien, "Ya Rasulullah, sahabat nyang kaya-kaya gob le pahala. Seumayang lé kamoe. Ya, seumayang hana leubeh. Tapi nyang leubeh banyak adalah harta seudeukah tu. Kamoe hana. Wa yasumun kama nasum. Puasa mereka seperti kami puasa. Pahala ada puasa tadi. Wa yatasaddaquna bi fadli amwalihim. Ya, leubeh bersedekah mereka itu dengan kelebihan harta mereka. Di kamoe rada ni hana." Qala, neukheun lé Rasulullah. Oh, meunyoe na leubeh ureuëng nyan, bèk weueh ateueh. "Awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaquna bih?" Adakah tidaklah, adakah padahal tidaklah menjadikan oleh Allah kamu akan barang yang kamu sedekahkan dengannya? Mai droe ka na cit nyang jeuet beuseudeukah. Ureuëng kaya na harta nyang beuseudeukah, mai droe nyang gasien-gasien ka cukup le jeuet seudeukah. Peue neupeugah na sama? "Inna lakum bi kulli tasbihatin sadaqah." Bah sunggoh bagi kamu tiep-tiep saboh tasbih seudeukah. Subhanallah meuleu-leu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Payah tu, dah payah dah buka dompet. Eh? Dia ureuëng kaya buka dompet. Tak dalam masjid. Ini ada pun lain. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tahu lu. Ya. Wa kullu takbiratin sadaqah. Tiep-tiep saboh takbir seudeukah. Allahu akbar, Allahu akbar, seudeukah. Wa kullu tahmidatin sadaqah. Tiep-tiep puja seudeukah. Alhamdulillah, alhamdulillah, ka seudeukah. Wa kullu tahlilatin sadaqah. Tiep-tiep saboh tahlil seudeukah. La ilaha illallah seudeukah. Bèk peugah ada. Hai, nyoe keunan seudeukah cit. Ha? Kon meunoe kon peugah hana jalan seudeukah. Hana geuturi. Maka geupeugah surat rot nan jeuet. Oh, di na meucéng harta seudeukah. Ureuëng kaya na cit rot nan. Ha, meunyoe na. Leubeh. Leubeh lagi. Biasa na. Ka gadoh. Gadoh tokoh nyang keu subhanallah. Wa amrun bil ma'rufi sadaqatun. Memerintahkan yang ma'ruf sedekah. Wa nahyun 'anil munkari sadaqatun. Ya, larang daripada kemungkaran sedekah. Wa fi batni ahadikum sadaqah. Bak boh gata sedekah. Bak boh pisang, bak boh lalu. Ya. Kan boh pisang udah sedekah, boh lalu sedekah. Teukeujot sahabat bak geupeugah bak boh sedekah. Hah? Bak boh lalu sedekah, teukeujot. Qalu, geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, aya'ti ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun?" Adakah mendatangi oleh salah satu kami akan syahwatnya, dan adalah bagi salah satu padanya syahwat itu pahala? Na pahala bak tanyan? Biasanya kon cuma sekedar puléh bron. Dan buet-buet puléh bron, na sedekah, na pahala cit. Ya. Qalu, qala, geukheun lé Rasulullah, "Ara'aitum law wada'aha fi haramin akana alaihi wizrun?" Adakah kamu tahu, jikalau meletak salah satu akannya syahwat pada haram, adakah ada atasnya dosa? Kiban tateupeue gata? Meunyoe sidroe-droe ureuëng nyan ijak peuduek boh nyan bak hareuem, desya? Oh, desya. Ya, kemudian, wa kadza idza wada'aha fil halal. Demikian juga apabila diletakkan akannya syahwat pada halal, kana lahu ajrun, ada punya pahala. Ya, dia kata. Meunyoe tupat data lain dua ini dan pahala. Pun dalam kurang kaya. Ya. Ya, ureuëng kaya, bubuet nyang ka hék jurau. Ayo ka tipu teuma ka buet jurau. Ya, guna sedekah. Rawi akan jadi oleh Muslim. Ya, ni kan. Nyang soe peugah? Soe peugah bak boh laén dua seudeukah soe peugah? Ah, bèk na peugah bati tu. Bati peugah, bati peugah. Ah, bati peugah, ada. Ah, bati peugah. Jelaskan. Hah? Agak anak ranan. Anak ranan, anak laén. I'lamu ikhwani, waffaqani Allah wa iyyakum li ta'atih. Ketahui olehmu, hai saudaraku, memberi taufik akan aku oleh Allah dan akan kamu untuk taat Allah. Nyang mudah teupeue. Nyang geubri taufik lé Allah geutanyoe geupeuteuga lam ibadat. Peue tateupeue? Anna hadzal haditsa haditsun azim, mustamilun ala qawaidid din. Sungguh ini hadis, itu hadis yang hebat, hadis besar, yang melengkapi ada beberapa kaidah agama. Ha, beberapa pokok-pokok agama. Qauluhu dzahaba ahlud dusur, artinya al-malul katsir. Ahlud dusur, ahlul malil katsiri. Ureueng-ureueng harta. Bil ujur, artinya dengan pahala yang banyak. Dzalika, pakon le that pahala di ureueng kaya. Kadang suruh mereka itu sallu kama yusalli, nusalli. Yusalluna, bersemahyang mereka itu seperti kami sembahyang. Wa yasumuna kama nasumu. Ya, puasa mereka itu seperti kami puasa. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Dan bersedekah mereka itu dengan kelebihan harta mereka. Jadi hana bak kamoe. Artinya, bi amwalihim al-fadlati an kifayatihim. Dengan harta mereka yang lebih daripada kebutuhan mereka. Wa qayyadu bidzalika bayana li fadli sadaqah. Geupeukayém lé mereka itu sahabat. Dengan demikian, amwalihim, fuduli amwalihim. Pakon geupeukayém dengan fudul? Karena geupeunyata bagi kelebihan seudeukah. Kelebihan seudeukah ata leubeh ngon seudeukah ata hansét beda. Fa innaha bi ghairi fadlin anil kifayah makruhatun au muharramatun. Maka maksudnya seudeukah deungon kon leubeh ata hansét, daripada kebutuhan droe teuh itu beutôi atau hareuem. Peurumoh na peue pajoh, meuseudeukah ngon hareuem. Wa hadza laisa hasadan. Dan bermula ini tidak ini itu hasad. Dan ureuëng sahabat Nabi yang iri kepada sahabat le harta dan keudengki. Sahabat yang iri keu ureuëng kaya na geumeuseudeukah dan keudengki. Hana keudengki. Peue nan jih bal ghibtah. Taliban lil musa, lil muba, apa? Lil munakasah. Tetapi nyan iri, iri karena menuntut bagi munafasah, meulumpah lapang. Munafasah meulumpah lapang. Iri keu ureuëng kaya geumeuseudeukah, geutanyoe ingin tameuseudeukah, nyan keudengki. Iri keu ureuëng kaya na harta, na jeuet beuna geutanyoe, dah hana gobnyan. Nyan nyang iri. Nyan nyang dengki. Dengki beugadôh ata gob. Iri beusa lagée gob. Ha. Nyan peue? Lôn na meunan harta, lagée nyan jeuet lôn seudeukah, maka hana, nyan iri. Gobnyan le harta. Seudeukah pih na, peue laén pih na. Na mubek na banyak ka cukup. Kata geutanyoe, nyan dengki. Dosa. Innal hasada, apa yang perlu hasada, Iwan? Maksud nyan kon dengki. Tapi iri. Iri pada barang nyang geuyue, geuyue meulapang-lapang. Fima yatanafasa bihil mutanafisun. Pada barang yang berebut-rebut dengannya oleh orang-orang yang berebut-rebut. Falyatanafasil mutanafisun. Ya, nyang geuyue. Ada meuseudeukah keu meuseujid. Igoe padub. 1 juta. Padub 1 juta deungoe. Nyan na teukaboh nyan. Hana. Kita igoe apa? Balong keu. Nyang teukaboh dah. Bak hana mupu-pu igoe dan nyoe ka, ngon kèe pane, ngon kèe, teukaboh. Nyang igoe ka dinoe, ina, ilong dinoe. Nyang ié seumangat gob. Nyan hana teukaboh nyan. Nyan falyatanafasil mutanafisun, berebut-rebut. Eh? Ka hana geuturi. Hana geuturi. Hana geuturi toh seudeukah peugah-peugah. In tubdus sadaqat fa ni'imma hi. Meunyoe ka peuleumah seudeukah, cukôp göt. Hah? Hai fa ni'imma. Sebaik-baik. Kan tak tahu, tak tahu. Ikut je lah. 1000 rupiah, pai teupeu jaroe. Ubat tajok saboh sak seumén. Kiban teupeu, kiban teupeu. Pasti talakée bantu, ka bantu jaroe. Kiban teupeu. Salah Madura. Ya, salah. Salah. Salah, salah keuboh mana? Kan salah. Awai that dua awak. Habis sudah. Ada habis sudah kan dua awak. Padahai awai nyan nyang geupeugah. Awai seudeukah lahé ngon seudeukah sôb. Lam Quran nyan. Biasa nyang awai göt. Wa atimmul hajja wal umrata, soe göt? Haji. Wa tahliqu ru'usakum. Irhamil muhalliqina wal muqassirin. Apa mana? Irhamil muhalliqin. Dan rahmat, neubi rahmat ya Allah keu ureueng cukô. Awai nyang seubut cukô. Teurilèe baru ureueng gunting. Ya, awai nyang seubut masa göt. Nyan peue göt? In tubdus sadaqata fa ni'imma hiya wa in tukhfuha fa huwa khairul lakum. Ya, meunyoe ka peuleumah seudeukah, cukôp göt keu gata. Meunyoe tasôb, nyan cukôp göt. Rupanya tapeuleumah pih göt, tasôb pih göt. Nyan göt. Anak buah peuleumah, bukan. Ya, kan? Ya, maka lé ulama, Al-Quran ka geupeugah göt. Cuman taneuk peusigoe hana mungken. Oh, ka tasom, hana peuleumah, oh, hana peuleumah, hana som. Ha, sehingga geupilah-pilah teuk. Meunyoe nyang hana meugairah gob, nyan geuyue som. Nyan na pahala som. Meunyoe meuék seumangat gob, geuyue peuleumah. Apalagi nyang menimbulkan curiga gob. Jakeuet, nyan jiteupeue di ureueng lam gampông. Husaini ka geuboh jakeuet. Jiteupeue. Husaini geumeukat, bacut geumeukat, ka geuboh jakeuet. Peugah peuman. Ya. Bèk curiga hana. Kita geuboh jakeuet. Ya. Ah, meunan. Hoi, kau Walid. Hoi, Walid, Walid. Teuma seudeukah tajak-jak bak Jumat, jeuet dah hana tapeubri, ya. Meureumpok ureueng bak jalan tajok. Nyoe meuseujid beumeuketam tu. Beudôh ui gob. Oh, banyak pemirah, Teungku Husaini tiep lam dunia. Mana dah? Agak geupunyi nyang keudeh, tai plah ka beukah. Sebab tanyoe ata geuboh makna seudeukah ikhlaih, nyan keu ribèe. Nyang udeb padum, seudeukah ikhlaih, nyan pasti ribèe, 2000. Nyang ka leumie ada pula. Maka ham jaleuh ada pakai meunyoe seudeukah ikhlaih. Jaleuh ada, ribèe, 2000. Kan beutôi meunyoe 2000 bèk malèe teuh. Wan tatôb teuma. Oi, 50, 200, peue tatôb? Nah, nah. Ha? Teukaboh nyan keu latih, tanyoe keu latih jih. Teukaboh jih buet peugah kan buet. Tanyoe hana taturi toh, toh nyang nyan. Iri pai duek, teukaboh pai duek. Peuleumah bak gob kan teukaboh. Kan teukaboh. Nyang teukaboh peugah. Ujub anggap ngon até. Jadi nyang mandum tipe até teukaboh, jadi até kan bak buet. Ya. Nyang keu bak ureueng-ureueng kriek buet dayang. Nyang teukaboh balai kriek. Nyang hana ikhlaih, balai kriek, balai ikhlaih. Ya. Pakon di sahabat Nabi nyan nyang hana harta, iri, ingin merebut-rebut. Lisyiddati hirsihim ala amali salihah. Karena sangat loba mereka itu di atas amalan saleh. Satu, yang kedua, lima fahima minhum. Wa lima fahima minhum Nabi sallallahu alaihi wasallam dzalika qala. Dan karena barang yang dipaham pada mereka itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan demikian iri, bisa berkata Nabi. Nah, jadi kan dengki ya mak sahabat. Cuma iri ingin berbuat kebaikan. Sehingga geuteupeue Nabi. Nyan kon iri nyan. Cuma ingin berbuat kebaikan. Qala, geukheun Nabi lahum bagi mereka itu, jawaban wa tafsir wa tatminan. Karena geujaweueb dan geupeuteunang até. Bagi khatirihim, bagi geupeuteunang, bagi gurasa até mereka. Bèk wéh-wéh até tentang hana jalan berbuat nyan. Peue geukheun? Awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaqun? Ataqulu dzalika? Adakah kamu kata demikian? Ai, mana la, yang mana nafi. Istifham ingkari. Ya, jangan. La taquluhu. Jangan kamu katakan demikian. Bèk tapeugah-peugah gata hana ngon tameuseudeukah. Fa innahu, maka kebenaran qad ja'alallahu lakum. Sungguh geupeujeuet uleh Allah Taala bagi kamu akan ma tasaddaqun, barang nyang kamu beuseudeukah. Artinya ma tatasaddaqun, barang nyang kamu beuseudeukah. Deungon nyan barang. Toh seudeukah nyan. Anna atau inna li kulli. Inna lakum bi kulli tasbihatin sadaqah. Bahwa sungguh bagi kamu dengan tiap-tiap tasbih. Artinya dengan tiap-tiap kata subhanallah itu sedekah. Kullu takbiratin sedekah, dan tiap-tiap takbir, tiap-tiap kata-kata Allahu Akbar itu sedekah. Wa kullu tahlilatin sedekah, Dan tiap-tiap tahlil, tiap-tiap kata-kata la ilaha illallah, itu sedekah. Wa amru bil ma'ruf sadaqatun. Dan mengajak, amru, memerintahkan dengan yang ma'ruf. Ya. Arrafahu isyaratan ila takarrurihi wa thubutihi. Geupeuturi ya Nabi akannya amar ma'ruf. Pakon geupeuturi amar ma'ruf? Ataupun geupeumakrifah, geukheun ma'ruf. Amar ma'ruf, geukheun ma'ruf. Peurintah ma'ruf, pakon geuboh lé ma'ruf? Isyarah ila takarrurih, karena geuisyarah keupada ka teutap ata nyan. Ka nyoe nyan. Wa thubutih, dan ka nyoe. Wa annahu ma'lufun ma'hudun, dan manusia itu ma'luf, ka taturi, dan ma'hud. Ma'hud ka taturi. Tapi apa kali? Nyang gét-gét mandum turi. Maka keu ma'ruf. Toh. Leubeh tabeuet, ya, ma'ruf leubeh tabeuet. Sehingga keu peugah ma'ruf. Toh ma'ruf. Nyang kita. Alhamdulillah. Mak salah Nabi teman. Nabi ka geupeugah ma'ruf. Hana geupeugah nyang meuseudeukah hana. Amar ma'ruf, dah ma'ruf. Hayeu beuet gob, jadi beuet. Yue meuseudeukah gob. Walaupun itu hana. Nyang keu tayue. Tayue nyang meuseudeukah ka saboh bak. Yue gob, nyang keu seudeukah. Seudeukah dia keu gob, ka tayue keu jih. Jadi mata ma'ruf nyang ka bri. Man, gura ada nyang tatanyong ka hana. Buet gata dah. Ma'ruf ya, nyang ka ma'ruf dah dah. Toroyong. Ha? Tampôh. Ah, mupuri ya kau. Ah, nyang tayue kau. Ai ka pilah je. Ai ka pilah je. Ai ka pilah. Nyan kon amar. Nyan yue. Jadi geupeugah Nabi peurintah ma'ruf. Pakon hana geupeuturi. Sebab nyan ka ma'ruf, ka taturi mandum. Wa nahyun 'anil munkar. Ya. Dan melarang daripada mungkar, itu juga sedekah. Maka keu mungkarin. Ya, ya, beda. Amrun bil ma'ruf, alif lam. Lupa makrifah. Karena ka bri. Nahyun 'an munkarin, nakirah. Pakon nakarahu, lupa nakirah Nabi. Akannya mungkar, isyarah ila annahu fi haizil ma'dum. Karena isyarah kepada maksudnya yang mungkar, itu dalam jangkauan barang hana. Ya, ada mungkar ya, kira-kira hana. Bang teori Islam mana yang mungkar, mana yang buruk-buruk. Ya. Atau ditempatkan pada akhir majhul. Majhul allazi la ulfata li nafsi fih. Yang hana jinak-jinak jiwa padanya. Dan kiranya ada mungkar yang ada hana galak. Ya, maka geupeue nakirah. Ya. Nyan pih seudeukah. Tatham ata nyang hana taturi, seudeukah. Tayue ata nyang ka meuri, seudeukah. Ya. Jadi ata mungkar, ata hana taturi, ya. Hana lam kalangan tanyoe ureueng Islam. Geupeue nakirah, majhul. Dengan syarat tapi. Ya, dengan syarat nahi mungkar seudeukah syarat ayyakuna mujma'an ala wujubih. Masalah hareuem. Masalah ma'ruf, dia seudeukah syarat. Sebahagian daripada syarat bahwa nahi yajib ijma' atau wajib. Atau ada hareuem. Meunyoe amar ma'ruf, ijma' wajib. Yue seumayang. Ka seumayang, ka puasa, ya yue-yue ada ya. Ada ya hareuem, ada. Bèk ka jieb arak, bèk ka ceumeucue. Wa yu'lamu minal fa'il i'tiqadu dzalika hala irtikabih. Dan diketahui daripada ureueng peubuet. Akan pun dan peubuet ureueng peubuet akan i'tikad demikian pada ketika kedengarannya. Dan watèe peubuet nyan jih i'tikad nyan hareuem. I'tikad wajéb, nyan nyang tayue. Wa ayyukadira ala izalatih. Dan kuasa ya sa'awala ayat kudra. Dan kuasa ateueh peugadôhnya. Tatham, mampu tacegah. Deungon peue? Ya, imma biyadih, ngon jaroe, tamat ngon jaroe tamong. Au bilisanih, ataupun deungon lidah. Nyan tatham ata mungkar nyan, nyang mampu tacegah, nyan jeuet seudeukah. Bagaimana surah? Mampu, bi an lam yakhsya tarattuba mufsadatin alaih. Dan bahwa tidak takut ia seorang akan terjadi yang fasid ateuehnya. Bèk sampai ipoh tu. Nyan meunyoe ya deungon ipoh, sehingga tanyoe nyan han geubi. Bèk dia tamu rot sifat ni dan dia tak bantu. Dia mudah dengan main chip dan. Nyan meunyoe tantang nyan, ka jadi hidup ipoh tu. Nyan bèk. Bèk tantang. Hanya seudeukah tu. Qala ulama'una, geukheun lé ulama tanyoe, "Wala yusytaratu an yakuna mumtasilan ma ya'muru bih." Tidak disyaratkan bahwa ada seorang itu patuh dengan barang yang diperintah ia dengannya. Ya, tayue nyan hana meutem-item. Ada yang tak wajib, hai ka seumayang. Hai item, dah dia kena. Kalau disyaratkan beuitem dia tayue. Bola juga bu. Kan droe nyan. Droe tayue. Hana syarat beu kai peubuet keudroe ataupun Tapi kon meunan lah. Qala ulama'una, "La yusytaratu an yakuna mumtasilan ma ya'muru bih." Tidak disyaratkan bahwa ada yang salah itu sudah tunduk. Betul. Sudah tunduk akan barang yang perintah ia dengannya. Ata tuyue gob kali tapeubuet keudroe, ya, syarat. Au mujtaniban ma yanha anhu, atau ka ipeujiôh ia akan barang nyang dilarang ia daripadanya. Nyang ka tham gob, tanyoe hana tapeubuet, hana syarat. Bal alaihi an ya'mura wa yanha nafsah. Tapi wajib ateuehnya bahwa diperintah ureueng laén dan dilarang dirinya. Fa in ikhtalla ahaduhuma lam yasqutil akhar. Maka jika diperintah akan dirinya dan dilarang akan dirinya, ya betul. An ya'mura nafsah wa yanha nafsah. Tayue droe, tatam droe. Maka jika cedera salah satu keduanya, tidak gugur yang lain. Tayue droe, hai, tayue gob, atau jeuet yue gob. Yue gob, hai, yue droe. Wala yusytaratu fil amri bil ma'ruf al adalah. Tidak disyaratkan pada perintah dengan ma'ruf akan adil. Ubah deh, deh. Adil-adil hana tapeubuet keudroe. Meunyoe ideh, meunyoe jeuet, dak keudroe lam tapeubuet. Bal qala imam, tapi geukheun lé imum, imum. Dua hati. Tak tahu. Entah dia boh dua ramai dia. Wa ala muta'atil ka'si an yankira al jalas. Wajéb ateueh ureueng nyang peubuet ka'si, nyang jieb arak, bahwa diingkar atas duduk. Droe tajieb, ureueng nyang duek sajan nyoe tapi na, bèk ka duek keunoe. Wa qala Al-Ghazali, geukheun lé Imam Ghazali, yajibu ala man ghadiba imra'atan li zina amraha bi satri wajhiha anhu. Wajéb ateueh siman nyang jirampah nyang seurang ka sidroe inong untuk zina. Jih buet jih, jipeurkosa gob. Hai rampah inong untuk zina, ka peukosa. Wajéb ateueh siman nyang rampah akan sidroe inong untuk beuzina. Wajéb amraha bi satri wajhiha anhu. Peurintah nyan inong deungon tôp muka nyan padahai. Gob peukosa, tapi wajéb tutôp muka. Tutôp muka. Ya. Artinya laén-laén, laén-laén kewajiban. Kewajiban tutôp aurat, tutôp. Larang peukosa, jih. Tutôp muka. Rot buka aju. Ilmu buka aju. Buka aju tu. Dan ban kheun Imam Ghazali. Ipeurkosa dan hana yue muka. Dua puluh desya. Desya peukosa saboh, desya hana yue aurat saboh. Ya, teuma wa fi hadzal hadisi fadlun hadzal azkar wal amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Dan sabit pada ini hadis itu kelebihan ini zikir, kelebihan subhanallah, kelebihan la ilaha illallah, kelebihan Allahu akbar, dan perintah dengan ma'ruf dan lari dan nahi daripada mungkar. Wa qad warada, kajian nyan, wallahu a'lam. Ya, nyan tentang hadis-hadis kelebihan tasbih. Ya. Maka boleh meuseudeukah Teungku Husaini mah. Boleh meuseudeukah. Cuman nyang tapeudeuh meuseudeukah bunoe péng. Ngon awai rumoh bèk tapeudeuh bagoe.